Hello guys, biking naman tayo. Ayun po si Kelly. Ayun po guys, oh. Bilisan mo, Ken! Bilisan mo, Ken! Agi ka na dito! Eto guys, oh, enjoy na enjoy. Kahit mainit, enjoy na enjoy. Ganito ba kayong nung bata kayo? Ayun na siya guys, oh. Kelly, ako naman! Love guys! Love pa!